Basang kolai masa basang kolai. Baik kurishe mamuso. Hello guys, hai no hai lam sukfiro ka norong no tai waisa ani YouTube channel bahai tong mai norok kha khlayo ka hamno tong na hinoi hengkai chungbo ka hamno tini hingkai nai di ang kheto dalok kholi phayo ko dalok bosok hengkai tini gang kheto dalok kholi phayo ko obono sidok khai chanai hingkai tai alada mui bo songjak gilama mui songjak hingkai norok no bo phunuknai hingkai tai kaisa chung mosting samani style of phunuknai norok no hingkai tai gilama kolongma mane sari pojonto nani blog hingkai norok nai tongdi joysak nai tongdi khakhayo norok tong phukjagono hinui ang norok no bukha tongthornani chesta khainai hingkai norok kisa ani blog no joysak nai tongdi tamo hingkai joysak nai hingkai je norok bujiano joto kichu hingkai tai sajak hingkai like khaidi share khaidi tai channel lo tini prothom subscribe khaidi hingkai tai thoi star khaikana hingkai tai kaisa ang oboni recipe bo phunuknai tabuk norok no obo tamo dalo obo comment khai sadi norok saide man obo tamo dalo saide man comment Sidok khaigana dalo. Bucuk bobar Pucuk bobar bosdong mai chanai. Sibing rong rogai sabika tamukai masarung jarung rogai. Angkan takai chamangka. mai chana naikha nai Abo kai pucuk bobar bosdong nai di busuk thongnai. Jadi bye mai. Pasang ro kolai masa pasang ro kolai. तो हमको वर्षा को बोल नहीं दिया गया लेकिन क्यों? मानव की वजह से वो अपने बेटे से इतना प्यार करता है और बेटे का उससे दूर जाने Masa कर नहीं पाया और इसने ऐन वक्त पे ये रस्म रोक ली takurai mama. अपने दोनों बेटों से इतना Bosor paina nema bodmang so baisi mai masaya fu. Tai pong mui rong baisi mai masana nai usang tamo. Satu misalnya lah, lampu tuh, boleh satu kecil. Cái chừng tao cái thu xin này boss paina này mà nỉ này hor ka ham nó rất tốt nó